Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир паян Николай Егорович Лукианов патӗнче хӑнара. Николай Егорович ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш идеологӗсенчен шутланса тӑрать, пӗри Чӑваш наци конгресне йӗркелесе яраканӗ. Николай Егорович, вот шӑп та лӑп ӗнтӗ кӑҫал юпа уйӑхӗн 25-мӗш, 26-мӗшӗсенче ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ саккӑрмӗш ӑслӑ пухӑвӗ пулмалла. Ҫавна май аса илер-ха пӗрремӗш пухӑва. Вот эсир ӗнтӗ унта ҫанна тавӑрса ӗҫлекенни пулнӑ, кӑштах каласа пар-ха мӗнле лару-тӑруччӗ ун чухне, мӗнле шухӑшсемпе, мӗнле ӗмӗтсемпе йӗркелесе янӑ Чӑваш наци конгресне? Интереслӗ вӑхӑтсем пулнӑ паллах ун чухне. Эп хам хӑш-пӗр статьясенче ҫыркаланӑччӗ вӑл вӑхӑтсем пирки. Ҫав Чӑваш наци конгресӗ текен ҫав обществӑллӑ институт вӑл хӑй, паллах, пушӑ вырӑнта ҫуралман. Унта эп хутшӑнни унта, тепри, урӑххи вӑл, сӑмахран, хӑйне евӗрлӗ ҫав объективлӑ процеса субъектлаканнисем анчах пулнӑ пек туять мана. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫак 20-мӗш ӗмӗрхи 80-мӗш ҫул вӗҫнелле Совет Союзӗ текен импери пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн арканма пуҫларӗ. Хӑш-пӗр чухне ӑна ҫав Горбачев, коммунистсен партине айӑплама хӑтланаҫҫӗ, анчах та ман шутпала вӑл ҫав тӗрӗс япалах мар, мӗншӗн тесессӗн ҫав Совет Союзӗ текен ҫатӑллӗ хӑватлӑ ҫӗршыв объективлӑ сӑлтавсене пула вӑл арканса кайнӑ. Ҫав объективлӑ япаласенчен, паллах ӗнтӗ, чӑваш халӑхӗ те, чӑваш нацийӗ те ниепле те айккинче тӑрса юлма пултарайман. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хамӑр чӑваш халӑхӗ вӑл пурпӗрех аталаннӑ наци тесе каланӑ пулнӑ пулӑттӑм эп ӑна. Астӑватӑр ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра ҫав коммунистсен парти идеологине пула ҫав наци проблематикисем пирки халӑх проблемӑсене ҫав тери тенӗ пек нимех ним вырӑнне хума, хумасӑр ҫав совет влаҫӗ, совет халӑхӗ текен терминсем шутласа кӑларма пуҫларӗҫ. Паллах, вӑл ун пек япала пулман. Кашни халӑхӑн хӑйӗн вырӑнне тупас килнӗ ӗнтӗ, хӑйӗн ирӗклӗхӗшӗн вӑл мӗнле каламалла, хӑй ӑнланса е ӑнланса пымасӑрах ҫав объективлӑ процессем пулса пынӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ те ҫав тоталитаризмлӑ саманаран мӗнле те пулин хӑтӑлса пӗтес тесе хӑйӗн ҫул-йӗрне тупса палӑртас тесе, тӗнче прави субъектлӗхӗ пулас тесе вӑл сиснӗ-и, вӑл сисмен-и, анчах та пурпӗрех ҫав тенденци ман шутпала пулса пынӑ. Тен, уйрӑм хӑюллӑ ҫынсене пула тенӗ пек, ҫав пассионарлӑ ҫынсене пула вӑл ӗнтӗ ҫав чӑваш халӑхӗн интересӗсене палӑртса пултаракан организацисем ҫурала-ҫурала пынӑ вӑл вӑхӑтра. Эпир вӑл вӑхӑтра хутшӑннӑ ӗнтӗ малтан пулнӑ тен ҫав политика процесӗ политика событийӗсем кӗрсе пынине пула вӑл пулнӑ пуль. Малтан ӗнтӗ Чӑваш аталаннӑ парти йӗркеленсе кайрӗ. Ҫав Чӑваш аталаннӑ партийӗн хыҫҫӑн ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ текен ҫав чӑваш халӑхне пӗрлештерекен ман шутпала питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫав организаци йӗркеленсе кайрӗ. Ну, ман шутпала вӑл шӑп та лӑп хӑйне евӗрлӗ ҫав компромисла япала пулнӑ пек туйӑнать мӗншӗн вӑл вӑхӑтри компромисла япала влаҫпала халӑх хушшинчи компромисла япала пулнӑ пек туйӑнать мана вӑл. Мӗншӗн тесен влаҫ органӗнче ларакан влаҫ органӗ мар, влаҫ вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хавшаса, имшерленсе, хӑюсӑрланса пычӗ вӑл вӑхӑтра. Пӗлетпӗр ӗнтӗ вӑл коммунистсен партийӗн режимӗ тата ҫав вӑхӑтри ҫав мӗнле каламалла политика институчӗ арканса пычӗ. Вӑл Совет Союзӗнче те, Раҫҫей Федерацийӗнче те, Чӑваш Республикинче те вӑл пурпӗрех. А халӑх аталанса, халӑх хӑюлланса, халӑх матурланса пынӑ майӑн ирӗксӗрех мӗнле каламалла, влаҫпала ҫав пассионарлӑ халӑх хӑйсем хушшинче мӗнле калас пулать, компромисслантакан институт пулнӑ пек туйӑнчӗ мана вӑл. И мӗншӗн тесен пӗлетӗр ӗнтӗ, вӑл вӗт нумай чухне ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ вӑл уйрӑм ҫынсем ҫав чӑваш наци идейине тытса пултаракан института шутласа кӑларас тенипе анчах та мар, вӑл паллах инициатива пулнӑ. А пӗлетӗр вӗт-ха, 1992 ҫулхи эп халь астумас уйӑхне мӗнне, вӑл вӗт-ха пин патшалӑх канашӗ мар, унччен патшалӑх канашӗ мар паллах, Вӑл Чӑваш СССР вӑл вӑхӑтӗнче Чӑваш СССРӗн Верховнӑй Совечӗн Президиумӗн уйрӑмӑн постановленийӗ пула йӗркеленсе кайнӑ. Ҫавӑнпа та вӑл ман шутпала ҫав хӑйне евӗрлӗ влаҫпала общество хушшинчи компромисла решени пек туйӑнать мана вӑл. Ну, ҫавӑн пек ӗнтӗ тарӑннӑ шутласассӑн. Паллах, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек хӑйӗн ӗҫне ҫавӑн пек майлаштарса, йӗркелештерсе кайран пӗрремӗш аслӑ пухӑва пуҫтарӑннӑ. Ертсе пыракан органсене суйланнӑ вӑл хӑйӗн ӗҫӗсене пӗчӗккӗн ҫавӑн пек тума пуҫларӗ. Нумай та пулмасть пек туйӑнса тӑрать ҫаҫалаҫҫӗ. 20 ҫул анчах. 20 ҫул анчах. нумай. Вот халь хальхи пурнӑҫа таврӑнар. Вот кӑҫал саккӑрмӗш аслӑ пухӑвӗ. Вот ҫак 20 ҫул хушшинче Чӑваш наци конгресӗ сан вӑл регресс пулчӗ е прогресс пулчӗ урӑхла аталанса пычӗ вӑл е кӑшт кӑна урӑхланса пычӗ. Вот мӗнле хак пама пултаратӑн? Хӑйӗн пӗрремӗш малтан лартнӑ тӗллевсене калӑпӑр, вӑл пурнӑҫласа пычӗ-и вӑл калӑпӑр, пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗтӗҫтерсе, пӗрлештерсе вӑйлатса тӑмалли вӗт ҫав пулмаллаччӗ вӑл пирӗн пӗрлешӳ. Интересно, конечно, ыйту. Анчах та эп ӑна сӑмахран кӑштах та пулин ҫав ыйтӑвне те хуравне ҫав ыйтӑвӗпе темскерле килӗштерсех тӑмасӑр тен пек урӑхларах хуравланӑ пулнӑ пулӑттӑм. Эп ҫав Чӑваш наци конгресне эп ӑна хӑйне майлӑ чӑваш нацийӗн анлӑ юхӑвӗн пӗр структурӑллӑ единици пек анчах курап тенӗ пек. Пур чӑваш халӑхӗ, чӑваш нацийӗ. Пур ун, ун интерессем. Пур ҫав чӑваш наци текен япалан уйрӑм институтсем. Эп чи малтан ӑна асӑннӑ пултӑмӑн, паллах, чи малтан вӑл чӑваш патшалӑхне. Патшалӑхӗ. Пирӗн вӑл чӑваш патшалӑхӗ, пур политика системи, пур экономика системи. Паллах, чи малтан ҫавна асӑнмалла. Анчах та чӑваш халӑхӗ вӑл ҫав чӑваш патшалӑхӗ текен патшалӑхӗн административлӑ территорийӗнче анчах пулман, пурӑнманнине пула ҫав административлӑ территорийӗнче анчах пурӑнманнине пула кунсӑрӑн пуҫне ман шутпала ҫав чӑваш патшалӑхӗ текен политика институчӗ тӗрлӗ сӑлтавсене пула чӑваш халӑхӗн интересӗсене тулли майпа хӳтӗлейменнине пула ҫав чӑваш наци текен чӑваш наци текен образованин чӑваш нацийӗн ирӗксӗрех хӑйне майлӑ хӳтӗленмелли, хӑйӗн интересӗсене палӑртмалли урӑхла обществӑллӑ институтсене шутласа кӑларма лекет. Пирӗн чӑваш чӑваш патшалӑхӗ, паллах ӗнтӗ, вӑл мӗнле каламалла, Раҫҫей Федерацийӗн ытти административлӑ территориллӗ образованисемпе пӗр пек институт анчах пулса тӑрать. Вӑл патшалӑх пек шутлансассӑн та. Вӑл тӗнче правин субъекчӗ мар, вӑл тӗнче шайӗнче чӑваш халӑхӗн интересе хӳтӗлеме пултараймасть. Ҫавӑнпа та, паллах, пирӗн чӑваш нацийӗн ҫав чӑваш патшалӑхӗ туса пырайман ытти ӗҫсене туса пымалли инструментарийӗсене, хатӗрӗсене шутласа кӑларма лекет. Вот. Ҫавӑнпа та ман шутпала ҫавӑн пек чӑваш халӑх интересӗсене хӳтӗлеме пултаракан чи хӑватлӑ институт хальлӗхе ман шутпала вӑл Чӑваш наци конгресӗ текен обществӑлла организаци. Ҫавӑнпа та ҫак тӗрлӗ сӑлтавсене пула ман шутпала объективлӑ тата субъективлӑ сӑлтавсене пула Чӑваш наци конгресӗ текен обществӑлла организаци ҫав вӑл хавшак ӗҫлеме пуҫланине пирӗн мӗнле те пулин ӑна пӗтерсе вот ҫак ҫитес тен аслӑ пухура хӑйне майлӑ ҫав малтанхи шайри статуса хӑпартма тӑрӑшмалла пек туйӑнать мана. Ну, паллах ӗнтӗ, историре пире вӗрентнӗ калӑпӑр ӗнтӗ халӑх тата уйрӑм этем личность сессине калаҫҫӗ. Уйрӑм этем вӑл хӑш-пӗр чухне нумай ӗҫ тума пултарать. Калӑпӑр, паллах, пӗтӗм ыйтӑва татса пама пултарать халӑхӗ кӑна. Вӑл анчах та халӑха ӑҫта илсе каять, хӑш еннелле вӑл утать, вӑл, паллах, ҫав ӗнтӗ пӗр-пӗр пассионарий теҫҫӗ ӗнтӗ хай калӑпӑр, е халӑхӑн вӑйлӑ, хӑватлӑ пӗртен-пӗр ывӑлӗнчен те килме пултарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗн, калӑпӑр, пуҫлӑхӗн, калӑпӑр ӗнтӗ, кам пулассинчен те нумай килет ман шутпа. Унта, паллах, президиум пур, мӑн канаш пур, ваттисен канашӗ пур, тата, калӑпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗнтӗ обществӑлла организацисем те унта ӗнтӗ аякра тӑмаҫҫӗ-ха вӗсем. А вот пурпӗрех пуҫлӑхра нумай килет. Ҫавӑнпа та ҫак ӗнтӗ саккӑрмӗш аслӑ пухура теме пула хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пӗтӗм халӑха пӑлхантаракан ыйту пӗрре кӑна темелле тӑрать-ха ӗнтӗ вӑл, калӑпӑр. Паллах, унта халӑха пӑлхантармалла, мӗнле идейӑпа тухать Чӑваш наци конгресӗ, мӗнле меслетпе вӑл пирӗн капӑр халӑх интересне хӳтӗлет. Ҫав ыйтусене ӗнтӗ вӑл кӑсӑклантарать пуль-ха, анчах та нумайтарах кам пулать тесе ӗнтӗ ыйтаҫҫӗ. Кам пулать, калӑпӑр ӗнтӗ, саккӑрмӗш аслӑ пухура пуху хыҫҫӑн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ. Ҫавна май ӗнтӗ халь ӗнтӗ ҫынсене те калама пуҫларӗҫ, калӑпӑр. Нумай пулмасть ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ президиумӗ ларӑвӗ пулнӑ. Унта ӗнтӗ тӗлӗнмелле япала пулса иртнӗ. Халь ӗнтӗ саккӑмӗш аслӑ пуху ирттерме уйӑха яхӑн кӑна тӑрса юлнӑ. Чӑваш наци конгресс президентне президент отпуска кайнӑ имӗш, ун вырӑнне халӗхе ӗнтӗ вӑхӑтлӑха Клементьев ӗнтӗ тытса пырать калӑпӑр ҫак ӗҫсене. Ӑнах ӗнтӗ Мӑн Канаш ларӑвӗнче Пушкӑртстан чӑвашӗсем ӗнтӗ пулас президент кандидатурине тӑрататпӑр тесе ӗнтӗ пӗлтерчӗҫ. Ку пӗрре. Унсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ интернетра ӗнтӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ калӑпӑр ӗнтӗ ҫынсем ҫак ыйтӑва сӳтсе яваҫҫӗ. Унта ӗнтӗ ҫак ыйтӑва тӑратнӑ эсир кама сӗнетӗр тесе. Сӑмахран, Лидия Филиппова ҫак ыйтупа нумай ӗҫлет. Пирӗн мӗнре те ушкӑнра та пур. Унта ӗнтӗ вара татах тӑратаҫҫӗ тӗрлӗ кандидатурӑсем. Унта ӗнтӗ татах Валерий Тургай кандидатури пур, Олег Цыпленков кандидатури те пур, Клементьев кандидатури те пур, Лукьянов кандидатури те пур. Халӑх теме пула ҫак 4-5 кандидатури пирки калаҫать. Тата ӗнтӗ эпир халь акӑ ирӗклӗ сӑмахра вуларӑмӑр тата пӗлетпӗр, Канаш ен район ентешлӗхӗ, вӑл ӗнтӗ официаллӑ организаци, ӗнтӗ хутпах сирӗн кандидатурӑна тӑратнӑ. Ӗнтӗ вӗсен шухӑшӗпе эсир Чӑваш наци конгресс президенчӗ пулма тивӗҫлӗ. Паллах ӗнтӗ эпир ҫак ӗнтӗ кандидатурӑсемпе тӗл пулса вӗсен программипе калӑпӑр, мӗнле кураҫҫӗ вӗсем, мӗнле шухӑшсем вӗсен ӗнтӗ ыйтса пӗлесшӗн. Ну, пуҫлатпӑр сиртен, сӑмахран. Алла ӗне лекрӗр те ҫавӑнпа. Вот. Ҫавӑнпа та кӗскен кӑна каласа пар-ха эсир, енчен те мӗнле калӑпӑр, программӑпа калӑпӑр, мӗнле шухӑшпа, тата эсир мӗн тунӑ пултӑрччӗ, енчен те эсир ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама килӗшнӗ пулсан е та сире суйланӑ пулсан халӑх. Паллах, ҫав историнче субъективлӗ фактора эп ниепле те. Мӗне калас, сивлесе калама пултараймастӑп. Хӑюлӑх та май ҫитмест, мӗншӗн тесессӗн вӑл тӗнче практикинче, тӗнче политика практикинче, тӗнче историйӗнче ҫав субъективлӑ факторӑн пӗлтерӗш питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ иккенни вӑл истори хӑех каласа парать. Анчах та мана вӑл, сӑмахран, хальлӗхе питех ҫав тери интереслентерсех каймасть. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ман шутпала халь пирӗн Чӑваш наци конгресӗн анчах та мар, чӑваш наци юхӑмне хутшӑннӑ ҫынсен ҫав чӑваш наци юхӑмӗ текен ҫав тӗле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӑнлав ӑнланса ӑнлава ӑнланса илсе Чӑваш наци конгресӗ текен организацин мӗнле ӗҫпе ӗҫлесе каймалли, унӑн принципӗсене, унӑн идеологийӗсене, унӑн векторне палӑртса хумалла. Паллах, вӑл манран та, тен, манран та килет пуль ӗнтӗ, санран та килет пуль, манран та килмест те пуль, санран та килмест пуль, ыттисенчен те килет те пуль, килмест пуль, анчах та пурпӗрех ӑна халӑхӑн суйламалла. Енчен те ҫав уйрӑм ҫыннӑн интересӗ халӑх интересӗсемпе тӗл пулса килмест, тӗлме тӗл пулса килмест пулсассӑн, вӑл, паллах, вӑл суя пӑла анчах пулнӑ пулӗччӗ ман шутпала. Ҫавӑнпа та вот ҫитес аслӑ пӑхӑва пирӗн мӗнле те пулсассӑн, вот ман шутпала, ҫав паянхи кунхи чӑваш нацийӗн, чӑваш социумӗн маттуртарах, хӑватлӑрах тӗрлӗ шайри, тӗрлӗ сийри ҫынсене, представительсене делегатсем пек суйланинчен нумай килет вӑл. Вот халь паянхи кунхи Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвне пуҫтаракан, ҫав пуҫтарас енӗпе ӗҫлесе пыракан органӑн ӗҫӗ мана ӗҫӗ-хӗлӗ Ульяр шӑллӑм питех килӗшсе тӑмасть. Мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех ман шутпала унта ҫав чӑваш нацийӗн, чӑваш халӑхӗн, чӑваш социумӗн тӗрлӗ сийне, тӗрлӗ интересӗсене, тӗрлӗ идеологисене палӑртакан хӑватсене пуҫтараймастпӑр эпир. Енчен те ун пек япаласене пӗр пуҫтарса пӗтермесессӗн, эпир кирек кама уйрӑм ҫавӑн пек уйрӑм интерес, уйрӑм интерессемпеле уйрӑм сийсене палӑртакан ҫынсене анчах пуҫтарсассӑн, эпир, паллах, вот ман шутпала ҫав Чӑваш наци конгресс текен ертсе пыракан органӗсене те, е уйрӑм ҫыннисене те, ҫав вӑхӑтрах президенте те тӗрӗс мар суйлама пултаратпӑр эпир. Вӑл, паллах, тен, ҫавӑнта Чӑваш наци конгресӗ текен уйрӑм ҫын, уйрӑм пуҫтарӑннӑ ҫынсен интересӗсене хӳтӗлеме пултаракан этем пулма пултарать, анчах та мӗн пур пек чӑваш наци интересӗсене тӗрлӗ сийӗрисене тенӗ пек унта бюджетниксене калӑпӑр эпир унта, фермерсене калӑпӑр унта, рабочисене тенӗ пек, интеллигентсене унта, ученӑйсене тенӗ пек, юристсене унта, спортсменсене. Халь вӗт тӗрлӗ сий, мӗншӗн тесессӗн 20 ҫул хушшинче чӑваш халӑхӗ структурӑланса, системӑланса кайнӑ вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн малтан вӑл коммунистсен режимӗ анчах пулнӑ пулсассӑн пӗр партиллӗ структура анчах пулнӑ, кирек мӗнле каласассӑн та, собственность та пӗр алӑра анчах пулнӑ. Анчах та пирӗн 20 ҫул иртсессӗн пурпӗрех ҫав 20 ҫул хушшинче пулса иртнӗ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япаласене шута илмесӗр пуҫтарӑннин, ман шутпала, питӗ пысӑк уссиех памасть. Ҫавӑнпа та хамӑн хӑш-пӗр чухне хӑш-пӗрисем тенӗ пек эп шутланине, эпӗр шутланине. Ӑнланса илменни мана вӑл тӗлӗнтерет те. Ҫавӑнпа та эп хам ӗнтӗ хатӗрлерӗм анчах ҫак ӗнтӗ хамӑрӑн республикӑн президенчӗ ячӗпеле, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи ячӗпеле, Чӑваш наци конгресӗ ячӗпеле хамӑн шӑп-шалап ҫав Чӑваш наци конгресӗ, Чӑваш наци юхӑмӗ пирки хам мӗн шутлани пирки ҫак уҫӑ ҫыру. Эп ӑна ӗнтӗ мӗнле каламалла, эп ӑна халӑха, влаҫ органӗсене ҫитерсе вот эп хам Чӑваш наци конгресӗ, Чӑваш наци юхӑмӗ мӗнлерех пулмалла, ӑҫталла каймалла, ун идеологийӗ мӗнле пулас пулать, вектор ӑҫталла пулассине ҫавӑнта палӑртса хурасшӑн. Ҫавна енчен те ҫав япалана эпӗр тӗрӗс палӑртса хурсассӑн, тӗрӗс ҫул-йӗре суйласа илсессӗн вара эпӗр тин ҫав Чӑваш наци конгресӗн ертсе пыракан компетентлӑ органӗсене суйлама пултаратпӑр анчах. Ҫавӑнпа та ман шутпала паян ҫавӑнта уйрӑм ҫын пирки калани, темскер калани хальлӗхе питех эп уссине питех курса пӗтерейместӗп. Мӗншӗн тесессӗн, мӗнле каламалла, эп хӑйне евӗрлӗ ҫак Чӑваш наци конгресӗн ҫитес аслӑ пухӑвӗ чӑнах та, мӗнле каламалла, чӑваш нацине, чӑваш халӑхне консолидацилекен орган мар, тен, мӗнле каламалла, сапаласа, сапаласа уйӑрса яма пулма пултаракан аслӑ пуху пек те пулма пултарассӑн туйӑнать мана. Вот ҫав мана хӑратать те. Питӗ ҫӗнӗлӗх те эпир ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ калӑпӑр. Эсӗ чӑваш наци анлӑ юхӑвӗнче чи тӗп вырӑнта чӑваш патшалӑх структурине куратӑн. Вӑл чӑнах та тӗрӗс ӗнтӗ. Пирӗн чӑваш патшалӑхӗ вӑл пирӗн, калӑпӑр, республикӑра пурӑнакан чӑваш халӑхӗнне кӑна мар ӗнтӗ, паллах, ытти халӑхсене те, ҫав шутран те, паллах, чӑваш наци юхӑмӗн, калӑпӑр, чӑваш халӑхӗ ҫуратнӑ ача вӑл. Ӑна ӗнтӗ вырӑс халӑхӗ ҫуратман, урӑх халӑх ҫуратаймасть, ӑна чӑваш халӑхӗ кӑна ҫуратма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та вот чӑваш патшалӑхӗ, тейӗпӗр, калӑпӑр, тата чӑваш наци конгресӗ мӗнле пулмалла пӗр-пӗринпе, мӗнле куратӑн ҫавна? Эп хамах ҫакӑнта уҫӑ ҫурра ҫыртӑм ӗнтӗ ун пирки. Ман шутпала, ҫак Чӑваш наци конгресӗ текен институт хӑватли вӑл. Чӑваш патшалӑх хӑватлине пӗлтерет вӑл. Чӑваш патшалӑхӗ хӑватлӑ-тӑк, Чӑваш наци конгресӗн хӑватлӑ пулмалла. Чӑваш наци конгресӗ хӑватлӑ-тӑк, Чӑваш патшалӑхӗ хӑватлӑ пулмалла. Эп хам ҫак уҫӑ ҫырра ҫырап ӗнтӗ. Эп пӗр вӑхӑтра Чӑваш патшалӑхӗ ҫав обществӑллӑ организацисен ӗҫсене питех хутшӑнса каймалла мар тесе шутланӑччӗ. Анчах та Чӑваш наци конгресӗ текен организаци вӑл спецификӑллӑ организаци. Вӑл хӑйне евӗрлӗ ак ҫакӑнта вак-тӗвек обществӑллӑ вак-тӗвек ӗҫсене тытса пыракан обществӑллӑ организаци мар. Питӗ нумай чухне Чӑваш наци конгресӗпеле Чӑваш патшалӑхӗн интересӗсем, тӗллевӗсем, задачисем вӗсем пӗр пек. Ҫавӑнпа та ҫав Чӑваш патшалӑхӗ, Чӑваш Республики ман шутпала ҫав Чӑваш наци конгресӗ текен общество организацийӗн ӗҫне тӳрремӗн хутшӑнмасӑр, анчах та ҫавӑн ӗҫне коррективлесе, ҫав ӗҫне пулӑшса, майлаштарса, йӗркелештерсе пыни ман шутпала питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл обществӑлла организацийӗ Чӑваш наци конгресӗ текенни институт вӑл. Тенӗ пек, Чӑваш патшалӑхӗн хӑватлӑ инструментарийӗсене хутшӑнтармасассӑн хӑватланса кайма пултараймасть. Эп кунта Чӑваш патшалӑхӗ тесе уйрӑммӑн тӑракан министерство ведомство пирки каламас. Сӑмахран, тен пек, вот калаҫҫӗ унта, тен пек, вӗрентӳ министерстви, культура министерстви. Паллах, вӗсем питӗ пысӑк, вӗсем хӑйсем те пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса пыраҫҫӗ. Анчах та мана ҫак Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне йӗркелесе янӑ чухне, ун стратегине, ун концепцие палӑртнӑ чухне, концепцие палӑртнӑ чухне Чӑваш патшалӑхӑн витӗмне хӑватлантарасшӑн. Уйрӑмах хӑйне евӗрлӗ ак ҫакӑнта профильлӗ министерствӑсене, сӑмахран тенӗ пек, экономика министерствине, унта тен, финанс министерствине, унта тенӗ пек, ҫав шӑп-тӑлӑп ҫав хӑйне евӗрлӗ чӑваш халӑхӗ и вӑл ҫакӑнта Чӑваш Республикинче пурӑнакан мӗнпур пек халӑхсен пурнӑҫне йӗркелештерсе, майлаштарса тытса пыракан чи тӗп патшалӑхӑн инструментсен, патшалӑх организацийӗн хутшӑнтармалла пуль вӗсене. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӗт-ха пурпӗрех ак ҫакӑнта Чӑваш наци конгресӗнче, ак ҫакӑнта экономика, бизнес, финанс, ҫынсен пурнӑҫӗ, ҫиес ҫӑкӑрӗ мӗнсем пирки чи малтан шутламалла. Халӑх мӗнле пурӑнни пирки пин шутламалла. Вӑл ман шутпала ҫакӑнта 20 ҫул каялла тенӗ пек 20 ҫул каялла хӑйне евӗрлӗ идеологи, тен, романтикӑллӑ национализм идейисем маларах пулнӑ пулсассӑн, ман шутпала паян Чӑваш наци конгресӗн хӑйне евӗрлӗ прагматикӑллӑрах ыйтусем нумай тӑмалла хӑйсен умӗнче. Халӑх мӗнле пурӑнать, мӗн ҫиет, мӗн тӑратса пурӑнать, мӗнле ҫук ҫиет ҫакӑнта, йӗрке пур-и пирӗн патшалӑхра, йӗрке ҫук-и унта, дисциплина, дисциплина ҫук-и унта, тасалӑх пур-и, тасалӑх ҫук-и, вот ҫав ман шутпала. Хӑйне евӗрлӗ Чӑваш Республикинче чӑваш патриотизм идейи эп ак ҫакӑнта Чӑваш патшалӑх территори административлӑ территори пирки калап. Ман шутпала ҫав чӑваш вӑл вырӑс-и, маншӑн пирӗншӗн пурса халь пурпӗрех пулмалла. Вырӑс-и вӑл, вӑл вӗт-ха вӑл халӗ вӑл вырӑссем, тутарсем, ҫармӑссем, ытти ак ҫакӑнта пурӑнакансем хӑйсене ман шутпала питех комфортлӑ туймаҫҫӗ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн эпир чӑвашсем ҫакӑнта 70% таран пурӑннине пула вӗсем хӑйсене хӑйсене тен хӗсӗкрех те пек туйма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене хӑйсем правине хӗснерех те пек, мӗскӗнрех те пек туйма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ ман шутпала начар япала. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ текен хӑватлӑ институт пулсассӑн, ак ҫакӑнта чӑваш чӑваш мар ытти халӑхсем те ҫакӑнта чӑваш патшалӑхӗнче хӑйсене хӑйсен хӗсӗккӗн, айваннӑн туйччӑр тесе питӗ тӑрӑшмалла. Вара эпир тин ыттисемшӗн тӑрӑшсассӑн тин эпир хамӑра хамӑр хӑватлӑ, маттур, йӗркеллӗ патшалӑха тытса пыракан халӑх пек туйма пултарасшӑн туйӑнать мана. Ну, Николай Егорович, тавтапуҫ. Ку ӗнтӗ шанас килет, ку калаҫу халь пирӗн юлашки пулмас-ха. Сирӗн уҫӑ ҫыру та тен эпир ӗнтӗ, тен, шантарса калатпӑр, пирӗн телекуравҫӑсем те курӗҫ пуль тесе. Ҫамрӑк шанчӑк пур пирӗн. Ҫитес вӑхӑтра тепре те пуласса шанса халӗхе уйрӑлатпӑр сирӗнпе. Тӗл пуличчен. Тӗл пуличчен.